Te enseño cómo puedes hacer para que tus videos tengan unos efectos de sonido espectaculares. Vamos, te cuento. Yes! Nos ubicamos en la posición donde vamos a colocar el sonido. Perfecto, vamos aquí a sonidos, efectos de sonido. Y vamos a ir buscando el que queremos, ¿listo? Entonces vamos a buscar un tac tac o la puerta sonando. Hay varios sonidos. Bat. Este es muy usado también. Daily Life. Y de Bottle Office Sound. Puerta. Usar. Y ya vamos a ver cómo queda aplicado. ¿Quién es? Perfecto. ¿Ya vieron dónde los podemos encontrar? Todo perfecto. Ahora no hay excusa para que dejes usar tus efectos de sonido para hacer más agradables tus videos. Comenta, comenta, comenta. Déjame tu comentario, sea bueno o malo. Gracias, gracias. Bye.